Hmasabik ah caanṭha caan sunglawi kan pe ṭhan tu kan Pathian min thiang thangṭhat si ko seh. Tuṭum tutan kan crusade ah Filipi cauk zarh hnih chung kan ti lai ma kan hmang i a tlangkawmnak lei ah sermon voi hnih tang rihmi ah a dihlak in a tlangkawm khawh kan zuam lai i Tuzan thawngṭha kan i hrawm dingmi hi Filipi cauk atu kan chimmi kha dal khat hnu dal khat kan chim cang caah tlang kan van kawmnak lei si lai i Jesuh nih vawlei a teinak kong a rak chimmi Johan dal 16 caang 30 le caang khat in ka rel lai i Jesuh nih cun atu cu nan ka zumh cang, asinain nan dihlak in ṭhek nan si i nanmah le nan inn cio ah nan kal i keimah lawngte nan ka nganh lai caan kha a ra lio. Atu hi a phan cang. Sihmanhsehlaw keimah lawng ngaingai cu ka si lo. Zeicahtiah ka Pa nih a ka umpi ko. Nannih nih keimah he nan i pehtlaihnak thawngin lungdaihnak nan hmuhnak hnga hihi kan chimh hna. Vawlei nih hin harnak an pek hna lai, sihmanhsehlaw ṭih hlah u, vawlei cu ka tei cang, tiah a ti. Teitu nun, ti si lai, teitu nun. Filipi kan cawnmi chungin Filipi cauk kha Paul nih thonginn chungin harsatnak he a ton cuahmah lio ah lawmhnak in a ṭialmi cakuat a si tiah kan ti. Cu teinak nun cu teitu nun sinak cu khoikan dah a rat? Nihin ni harnak zeitindah kan tei khawh lai? Teitu hna lungput hi zeidah a si ti kha kan hrawm dingmi a si lai. Le a si ahcun tei le tei lo timi khan pakhat dah ka van lut hmasa lai i kan tei kan tei lo kan sung anih cu a sung i anih nih a tei kan timi hi tei ti sullam hi tawi tein a van chim ta kha duh i a si ahcun hlawhtlin timi ka chim cang i zahan zan ah hlawhtlin timi ka chim i kan hlawhtlin le tlin lo kha khoika dah kan tah tiah cun kan i tinhmi hmun kan phan maw phan lo ti kha kan i tinhmi hmun kan va phak khawh ahcun cucu hlawhtlin pakhat a si. Le si ahcun tei ti cu i zuamnak he ai pehtlai ve caah ka van chim lai i minung pahnih nih thil pakhat an i tinh i cu chungah cu an i tinhmi kha a va phan kho i pakhat kha a phak khawh lo a si ahcun pakhat kha a cung pakhat nih a tei ti si lai i tahchunhnak ah champion taisawm minung pakhat minung pahnih nih boxing a si ah maw paih a si ah maw zei bantuk a si man ah minung pahnih nih pakhatnak taisawm kha hmuh veve ding kha an i tinhmi le an i zuammi si. Cu an i tinhmi le an i zuammi ahcun an thazaang in an i zuam veve tikah pakhat deuh nih cun ai tinhmi kha a hmuh khawh i ai tinhmi kha a va lak khawh i ai tinhmi dirhmun ah khan a phan i pakhat tu kha a phak lo tikah a sung kan timi cu zei si cun ai tinh ning ai tinhmi dirhmun ai tinhnak hmun i a phan lomi kha a sungmi kan ti. Ai tinhnak hmun i a phanmi pakhat tu kha tei kan ti. Le si ahcun Filipi cauk zongah hin Paul nih harsatnak tampi a ton cuahmah tikah hin cu harnak a tonmi cu sungh a ti lo ve. Cu harnak a tonmi cu ai tinhmi hmun ah a phaktertu a si ahcun cu harnak cu teinak tiah Paul nih a auhmi si. Le cucaah cun Jesuh Khrih nih cu kan tei khawhnak cu Jesuh Khrih a si caah Jesuh Khrih nih vulei a tei cangnak kong te kha a chimmi te kha ka van relmi si i van peh ta lai. 25 nak khan Johan dal 16 25 nak khan vulei ka tei cang ti si. Jesuh Khrih nih ai tinhmi le Jesuh Khrih nih van sunparnak kaltak in vulei ah a rat chan kha phun tampi in a langhtermi chungah fianghlang tein a chim rih lo i tahchunhnak lawng tein a cawnpiak tawn hna. Cu hlei nganak ah a ṭial i atu caan tiang cu tahchunhnak bia in kan cawnpiak lengmang hna. Asinain ka pa kong tahchunhnak hmang ti loin biapiang in kan chimh hna lai caan a phan lai kha. Asiahcun Jesuh Khrih cu teitu a si kan ti ahcun Jesuh Khrih cu teitu a si kan ti a si ahcun Jesuh Khrih cu ai tinhmi hmun a phan tinak si cu. Ai tinhmi hmun a target vulei a rat hnawhchan ai tinhmi hmun kha a va phak caah teitu a si. Cucu Jesuh Khrih nih a thi lainak ding kong le thlan a teinak ding kong, sual a teinak ding kong, thihnak a teinak ding kong vialte kha hlangfang tein chim rih loin a zawn ah tahchunhnak ti bantuk maw tahchunhnak dangdang khan a thi lainak ding kong tiang le misual kan ca i a pum ai peknak le a nun ai peknak ding kong tiang kha tahchunhnak lawng tein a chim i hihi a thih lai ahcun a zultu hna sinah zei ti cang tiah cun atu caan tiang hi cu ti kai tinhmi taktak le ka ton dingmi thil taktak hi fianghlang tein chim loin tahchunhnak lawng tein kan chimh hna. Sihmanhsehlaw atu cu a ti vulei ka rat chan siseh ka pa kong siseh fianghlang tein tahchunhnak si ti loin biapiang in kan chimh hna lai caan kha a phan lai. Cu ni a phak tikah cun a ti amah kha ka min in nan hal lai keimah nih kan halpiak hna lai ka ti lo zeicahtiah ka pa nih cun amah hrimhrim nih an dawt hna nannih nih nan ka dawt caah le Pathian sin a ra ti kha nan ka zumh caah an dawt hna ti. Le cucaah Pathian nih ka pa kong siseh, ka ton lai dingmi kong siseh, kai tinhmi kong siseh, tahchunhnak si ti loin hlangfang te bakin piang hlang tein kan chimh hna caan a phan cang i cucu atu hi kan chimh hna zeicahtiah ka pa khat hi nan duhmi paoh ka min in nan hal lai i keimah nih kaan halpiak hna lai keimah nih kaan nawlpiak hna lai ka ti lo zei ruangah tiah cun dawt timi paohpaoh cu peknak hin ai thok ti kha ka chim lengmang i Pathian nih vawlei a dawt hringhran caah a ti a fapa ngeihchun te kha a pek a ti Asiahcun dawt cu pek hin ai thok hi hika zong a chim ṭhanmi cu Jesuh nih nanmah kan dawt hna caah vulei ah ka nunnak pek ding hi van sunparnak kaltak in vulei ah ka rat chan si. Cucu dawt timi paoh cu pek si ka timi kha si. Cu bantukin keimah cu ka pa sinin a rami ka pa nih a ka thlahmi ka si kha nan hngal i nan ka zum i nan ka dawt caah keimah nan ka dawt caah ka pa nih an dawt ve hna tiah a ti. Asiahcun dawt paohpaoh cu pek in ai thok ka ti kha. Pathian nih vawlei dawt hringhran caah fapa neih chun a pek. Jesuh nih misual kan dawt caah nunnak piang tiang a pek. Jesuh ka dawt, Pathian ka dawt kan ti paoh ahcun kan pek ve lai ti cu a fiang. Nihin ni kan ton cuahmah mi ah zeidah um tiah cun ram kan dawt a timi nih cun an nunnak, an fimnak, an thazaang tiang kha ram le miphun ca an pek ko. Cu bantuk te cun Jesuh nih asinain a ti. Jesuh kha a zultu hna nih an rak zulh lio ah hin vailamtahnak ah a thi te lai ti an i ruahchan bak lo. Vulei ah siangpahrang a ṭuan lai i kha kannih a zultu pawl hi ke ah vorh ah vuanci kan ṭuan ve lai i amah he siangpahrang kan si ṭi lai tiah vulei siangpahrang si ding kha an i ruahchan ti kha Jesuh nih a theih tuk caah A van ti ṭhanmi cu ka pa sin a rami ka si taktak i vulei cungah hin ka ra ti. Atu cu hi vulei hin ka chuah lai i ka pa sinah ka kal ka kal lai ti a ti. Cun a zultu hna nih khan an thawh i atu cu tahchunhnak hmang lo tein fiang tein na kan chimh. Nangmah nih zeizong vialte kha na hngalh dih i kherhhlai len na hau lo ti kha atu cu kan hngalh cang. Cu nih cun nangmah cu Pathian sin a rami na si kha a kan zumhter tiah an ti. Tahchunhnak chim ti loin fianghlang tein a chim caah atu ka chimmi ka si. Nangmah cu Pathian sin a rami na si kha kan in hngalh cang an ti bak. Amah belte cu Pathian sin a rami a si caah vawlei ah siangpahrang a ṭuan lai timi ruahchannak lawngte kha an nei. Asiahcun tei ka van timi te kha teitu nun kha Ka van dawi lai caah. Asiahcun zultu hna nih Jesuh Khrih an zulh ah zei ruangah dah teinak an rak co lo tiah cun an i ruahchanmi cu Jesuh kha vawlei ah siangpahrang a ṭuan lai ti an i ruahchan i kannih ke a vor ah khan uktu kan si ve lai tiah an i ruahchan ahcun Jesuh Khrih nih vailam i a van thih bak i siangpahrang a ṭuan ti lo ahcun an i tinhmi le an i ruahchanmi an hmu lo tikah zultu hna cu teitu si loin a sungmi an si tinak si. Kha cucu Paul zong nih a chimmi te kha duh ngaimi te cu Filipi dal khatnak ah kan chim cangmi ah khan Filipi khuami hna a ti thong ka tlak ruangah hin nan ngaihchia hlah u law i lawm u ti si. Zei ruangah tiah cun Paul cu thong a va tlak bu zong khan teitu a si. Zei ruangah dah thong a tlak bu zong in Paul cu teitu a si tiah cun pakhatnak Paul nih ai tinh cemmi cu thong tlak le tlak lo a si lo i vawlei thluachuah don le don lo a si lo i Paul nih ai tinh cemmi cu velngeihnak in a sinah ai phuang i misual kan caah nunnak a pe i a thawngṭha chim dingah a fialtu Jesuh nih a kan khamhnak thawngṭha kha mikip nih an hngalh khawhnak hnga ding caah Judah mi hna siseh, Jentail mi hna siseh, cu mi hna sin i thawngṭha karhter kha Paul nih ai tinhmi a si caah cu thawngṭha a chimmi kha karh kho lo dingin, chim kho lo dingin an tlaih i Rom nih an tlaih i thonginn chungah an thlak tikah zeidah an thlak chan tiah cun hi Paul nih a chimmi thawngṭha karhter kha Paul nih ai tinhmi a si i karh kho lo dingin thong ah an thlak i an hrem nain cu thong a va tlaknak hmun zongah cun cu thawngṭha cu a va karhter khawh i siangpahrang inn a congtu hna le thonginn a congtu hna tiang nih khan thawngṭha bia cu an co i cuka hmun zongah Paul nih ai tinhmi cu a va tuah khawh i ai tinhmi hmun ah a va phak khawh caah thonginn ka tlak bu zong hin teitu dakaw ka si cu. Cucaah harnak kan tonmi vialte hi ti pakhatnak thawngṭha a karhtertu thil a si paoh paoh ahcun i lawm u. Zeicahtiah teitu pei kan si cu. Keimah ka takpum cu thong ah an ka thlak nain a ti. Kai tinh cemmi thawngṭha karhter rian kha an thlak chih kho hlei lo le thonginn zongah ka va karhter khawh ko caah cucu teitu ka si ko. A teitu an ngeih a chia bal lo ti kha chim duhmi si. Jesuh zultu hna zei ruang dah teitu an rak si khawh rih lo? Teinak hrampi a simi Jesuh Khrih kha an chungah thlarau in a nun rih lo caah Jesuh nih atu cu tahchunhnak si ti lo na ti. Hlangfang tein, pianghlang tein kan chimh cang hna caah keimah cu ka Pa sinin a rami ka si kha nan ka zumh cang i nan ka dawt cang i cu nan ka dawt ruangah cun ka Pa zong nih an dawt ve hna i nan halmi cu an pek ko hna lai tiah a ti. Hika zawn i halmi pek timi hi kan van fian ding ahcun zumtu tampi nih vawlei thluachuah duh paoh hal i vawlei thluachuah pek ah kan ruah tawn sual caah teitu teinak si ding cun teinak co ding cun teitu si ding cun zeidah a herh bik tiah cun ṭhawnnak si thazaang a si. Lungput ah siseh ṭhawnnak a herh caah cu ṭhawnnak cu a hleicin thlarau ral teinak le ṭhawnnak cu thlarau he i pehtlaih lo cu na ngah lo caah Jesuh nih ka pa sinah nan hal lai i aan pek hna lai a ti lengmang mi hi vulei thluachuah a chim hmasa lo. Zeidah a chim tawn tiah cun nan i tinhnak hmun ah aan phakter kho lo tu hna, nan i tinhnak hmun pha kho lo ding in an dawntu hna thil kha a ti. An i tinhmi hmun cu zei? Khrih ca i nun kha Pathian sunparnak langhter, ralṭha ngai in um, sihmanhsehlaw Jesuh Khrih cu a thi rih lo i thlan in a tho ṭhan rih lo i Pentecost ni ah an chungin a nun rih lo caah kan in zamtak lai lo ee tiah bia ai kammi vialte nih Peter hmanh nih arkhuan hlan ah a hlawt cang caah cucaah cun Jesuh nih a theih bakmi cu kha teitu si ding cun aw a ti ṭhawnnak a herh i cu ṭhawnnak cu khoika dah um i khoika dah nan co lai tiah cun keimah nih vulei kan teipiak hna lai i ka thi lai i thinak in thinak tein ka tho ṭhan lai i cu ka thawh ṭhan hnu ah cun a ti teitu si dingin aan dawn khamtu thil vialte hna kha in teipiaktu dingah nan herh bik mi cu Thiang Thlarau a si caah cu Thlarau cu hal u law ka min in hal u law cu Thiang Thlarau cu Pathian nih aan pek hna lai i cu Thlarau thawng cun vawlei ka tei cangnak kha nannih zong nih a takin nan van hman khawh ve lai i nannih zong teitu nan si ve lai tinak si. Pathian min thangṭhat si ko seh. Tei le tei lo hi thluachuah hmuh le hmuh lo, thongthlak le tlak lo, harnak tuar le tuar lo, tlik zam le zam lo in a neih lo. Ngaingai tiah cun Saul nih David hi thah tim le he tiah a dawi i David hi thinphang in lungkua ah tlangpang ah he tiah tu le hmawng tangah a zam i ai thup nain teitu taktak cu David si ṭhiamṭhiam ko. Cucaah ka chim duhmi cu teitu sinak dirhmun kha zeiindah a si ti ahcun kan i tinhmi hmun phak khawh le phak khawh lo kha si ko. Saul nih cun a ṭhutden humhak duh ah David kha siangpahrang si kho lo dingin he tiah thah a timi a dawi. David tu kha he tiah Saul ralṭin a tli a zammi si nain Pathian nih thil piakmi ṭhutden cungah a ṭhu i a nunnak cu Saul kut ah Pathian nih a pek lo caah David kha teitu si ṭhiamṭhiam. Cucaah nihin ni ah kan ruah peng dingmi cu zei bantuk kan va sung ma sung lo maw tinak in kan tonmi harnak chung zongah kan lung a raw lo i kan i tinhmi hmun kan phak ṭhan ding kha ruahchannak he kan tonmi thil kip hi thawngṭha karhzainak lei ah a ruat thiamtu a mang thiamtu kan si ahcun teitu kan si lai ti chim ka duhmi si. Nihin ni kan ram ah kan ton cuahmahmi thil si. Ah kan khualipi Thlantlang zong kang cuahmah i zei kan lawr rih lai kan thei lo. Hmun dang ka dang zong a tong kho ciomi kan si rih. Sihmanhsehlaw ka ruah bakmi cu midang khuakangh le Pathian dawtmi fa hna kan khuakangh hi ai khah awk a si lo. A khah zong ai khat fawn lai tiah ka ruat lo. Zeiruangah Lai miphun cu a nungmi Pathian a biami miphun kan si. Pathian nih a hngalhmi miphun kan si. Nihin ni ah Falam peng ah Thlanrawn te hna, Ṭal te hna, ka dangdang zong an khangh thluahmah. Hmailei zong ah khangh thluahmah khawh si. Mindat lei Matupi le Laitlang lei zong khangh thluahmah ko lai. Sihmanhsehlaw ka chim duhmi cu cu nikhat i inn le lo tampi kan sungh ruangah khan a sungmi kan si colh lo ti kan theih dingmi si. Zei ruangah ti cun sungh le tei timi cu kan i tinhnak hmun kan phan maw phan lo ti si mu tu ka chim bantukin. A si ahcun atu kan tonmi thil ruangah kha kan i tinhmi hmun kan phaknak dingah a kan dawn khantu a si sual i kan i tinhnak kan phak khawh lonak ah hi kan tonmi hi a can sual belte cun sung a va si hnga. Le cucaah cun lamkaltu pawl zong cu Jesuh zultu hna zong cu zei ruangah dah teitu an rak si lo tiah cun chunglei thiang thlarau ṭhawn an nei rih lo. Cucaah Jesuh nih zei ti tiah cun Jesuh nih cun atu cu ti nan ka zumh cang asinain ti nan dihlak in ṭhek nan si i nanmah le nan inn cio ah nan kal i keimah lawng in nan ka nganh caan kha a ra lio atu hi a phan cang ti. Jesuh nih a theihmi cu tahchunhnak si ti loin fianghlang tein keimah nih kan chimh cang hna i nan hngalhmi cu keimah hi ka Pa nih a ka thlah i Pa sin a rami ka si ti cu nan zumh bak cang ti. Cu nan zumhnak ruang bak ahcun Pathian nih aan dawt hna ti. Sihmanhsehlaw zei a ti ti ahcun teitu si dingin An lungput ah, an ruah ning ah, an hmuh ning ah teitu va si khawhnak Thiang Thlarau ṭhawnnak an nei rih lo. Zeiruangah Jesuh cu thlan thinak tho ṭhan rih lo i an chungah thlarau in a nung rih lo i Pentecost ni ṭhawnnak thlarau kha a co rih lo caah Jesuh nih a hngalh tuk hna zei ti. Keimah te lawng bak hi Pathian fa ka si nan ka hngalh ko nain nan ka zamtak lai i keimah te lawng bak hi ka um caan a phan lai i atu hiara cuahmah phan ko cang lai hi ti. Asinain ka duh ngaimi cu Jesuh nih zei ti tiah cun asinain a ngaingai tiah cun aw nan ka zamtak viar lai i keimah te lawng hi ka um lai ka um lai sihmanhsehlaw nan hngalh dingmi cu keimah lawng in ka um lo a ka thlahtu ka pa zong ka sinah um ti Pathian min thangṭhat siseh cu a zumtu hna Pathian thimmi Pathian thlahmi kan si ahcun Jesuh nih keimah lawng in ka um lo i a ka thlahtu ka pa zong ka sinah um ko a ti bantukin zumtu le zumlotu teitu le teilotu ding dirhmun cu harnak kan tuar zongah kanmah lawng in kan tuar lo i kanmah te lawng hlah maw kan um tiah kan ruah lio zongah Pathian Thiang Thlarau nih a kan umpi a si ahcun cu harnak kan tonnak chung cun Pathian nih a aw a kan theihter lai i thazaang a kan pek ṭhan lai i teitu kan sinak cu kan lungput in siseh kan tuahsernak in siseh a lang te hrimhrim ko lai ti hi Paul zong nih a chim lengmang mi si. Profet vialte lakah a lian ngan bikmi Profet Elijah. An ram ah Israel mi hna milem biaknak ah Baal siangpahrang biaknak ah an tlu i cucaah Elijah cu Pathian ṭhawnnak nih umpi i Elijah nih kha a si ahcun Israel Pathian a nungmi Pathian kan timi Israel Pathian maw a ṭhawng deuh asilo a si le nanmah nih nan biakmi Baal Pathian dah a ṭhawng deuh? Biakṭheng kan tuah cio cio hna lai i a si ahcun aho biakmi Pathian cu dah a nungmi Pathian a si ti hngalh khawhnak ah thla kan cam lai i nannih zong nih nan Pathian nan auh lai, kei zong nih ka Pathian ka auh ve lai tiah zuam hna i kan theih bantukin konglam tampi ka chim ti lai lo. Elijah thlacamnak cu Pathian sin a phan i Baal prophet hna an thlacamnak ah mei thawinak an hmu ti lo. A nungmi Pathian an thlacamnak a van lettu an biakṭheng cung sa mei in a van kanghtu ding Pathian a um ti lo caah nan Pathian i ai hngilh le si lai au ko riu ti hna. An hnabei a dong cikcek hnuah Elijah nih thla a cam tikah a nungmi Pathian nih cun a ti. Elijah thlacamnak cu a van leh i mei in a thlacamnak a van leh tikah teinak lianngan taktak a hmuh i profet 400 leng a thah hna. Kha asiahcun tei kan zoh lai i Elijah cu teitu taktak si. Baal profet a bia Baal a biami profet pawl hna zong zan leng a thah hna. Sihmanhsehlaw a mak ngaimi cu Elijah cu teitu a si tiah kan ti lio ah Jezebel nih a theih i kha cucaah cun Ahab siangpahrang le Jezebel an theih tikah hihi cu Baal biaknak kan biaknak hi a dong lai i Judah mi nan biakmi Elijah Pathian, Israel mi hna Pathian kong hi a karh chin lengmang lai i kan biaknak hi a zem chin lengmang lai caah hi an biaknak karh kho lo ding hin amah Elijah bak hi thah a hau tiah Jezebel nih ti caah Baal profet 400 leng a that khotu a teitu pa Elijah kha nu pakhat Jezebel ṭih in lungpang ah ai thup i a zaam i nun hmanh a huam ti lo i Pathian sinah zei a ti? Maw Jehovah Pathian, ka miphun ka unau hna le ka pa innchungkhar hna lakah anmah nakin ka fel deuh dah ka um lo ti. Na min ka ṭhat i nangmah kan ṭanh ruangah Baal profet ka thah hna i sihmanhsehlaw atu cu Jezebel le Ahab nih thah an ka tim i a ti. Amah te lawng ral ṭih in a zam i lungkua bak ai thup ve ko. Amah ngai cu. Asinain Pathian thlarau nih Elijah cu phuchim lakin siseh, mei in siseh, lihninnak in siseh a va no i a va zoh tikah Pathian a um hnga maw ti a va zoh tikah zeihmanh a hmu lo ti. Sihmanhsehlaw ka duh ngaimi cu di tein Elijah cu Pathian nih bia ruah ti. Kha mei lakin si lo, thli lakin si lo, khori le van ṭek tla an si lo. Din tein Elijah cu bia a ruah i Elijah tho tuah. Na kalnak ding lam khi a hla tuk rih i cucaah changreu hi ei a ti chang le ti an pek. Kha si ahcun Elijah nih ai tinhmi cu Israel Pathian kha a nun Israel Pathian an biaknak kha a nun pengnak ding kha ai tinhmi si. Jezebel le Ahab nih tinhmi cu Israel an biaknak kha cimihter i Baal profet biaknak kha a kal peng dingmi kha an i tinhmi si ve. Cucu i dohnak si. Le Elijah cu a zaam i cucaah Pathian nih changreu a pek i thazaang ṭhawnnak a pek i din tein Pathian nih bia a chim i ṭhawnnak thazaang a pek ṭhan caah zeidah a va tuah tiah cun amah Pathian nih amah kha a lak cang hnu zongah kha rian kha van pehtlaitu dingah Elisha a va thimter i cu Elisha a va thim hlan lo cu Pathian nih a nunnak zong a la lo i lungkua chung i um lio zongah ṭhawnnak a pek i kha hnu ah Elijah nih saupi rian a va ṭuan ti lo. Elisha a va kawh hnu le bang cun van an cawi colh ko. Le si ahcun zei ruang dah Elisha cu teitu a si kan ti tiah cun amah a um ti lo hnu zongah Judah biaknak kha pehtlai tein Jehovah Pathian kong kha pehtlai tein a van chimtu dingah Elisha a va auh cang i rian a va khinh cang i nihin ni tiang cu cu a kal caah tei kan timi cu tinhmi hmun phak kha tei si kan ti bantukin amah an cawi cang hnu zongah cu Judah biaknak cu a kal thluahmah Elijah hmang in rian pehzulh a si caah teitu a si. Kha a si ahcun Jesuh nih a tei ve nak te Jesuh nih vulei a teinak cu atu kan chimmi te kha zoh lai i Jesuh nih vulei a teinak cu thlan a teinak cu sual a teinak cu Jesuh Khrih hi Satan nih thawngṭha chimtu pakhat Mirang thawngṭha chimtu ka ngeihmi nih a chimmi te ka duh ka duh ngaimi cu Satan nih hin a ti Jesuh hi vulei taksa bak i a hong chuah ve ah khan Jesuh hi ka thah lai i Jesuh hi a thi ahcun khamhtu vawlei khamhtu an nei lai lo ti a ruah ti. Hman ngai lai tiah ka ruah mi si. Asinain Pathian nih a rak i tinhmi tu cu sual man cu thihnak a si timi le sual ruangah minung thlarau le Pathian thlarau ai pehtlaihnak a cat cangmi kha hmun khat ai fonh i kan i pehtlaih ṭhan khawh nakhnga ding caah cun Jesuh cu taksa i a hong nun i sual man thihnak leiba a cham hnu ah Pathian lungthin i a ral rul cithlah misual kan sinak vialte kha ngaihthiam kan si i a va thianter hnu lawnglawng ah Pathian thlarau le kan thlarau cu hmun khat ah ai fonh ṭhan ding i thihnak a teinak kan va i hrawmh dingmi kha Satan nih a thei lo a ti. Cucaah cun vailam i ka tha ahcun teitu ka si lai tiah a ruah i Jesuh Khrih cu ṭhawnnak in a khah caah vailam ah ka khen chih lai i vailam i ka thah a thah ahcun Jesuh cu a sung lai i amah Satan tu kha minung a kan uk pengtu. ka si lai tiah ai ruah i sihmanhsehlaw rak theih lomi cu cu Jesuh Khrih vailam i a thihnak thawng cun anak luangmi thisen in misual vialte ngaihthiam kan si i thihnak in a thawh ṭhan hnu ah thlarau in kan chungah nun ai timhmi Pathian pelening kha Satan nih a rak thei lo le a thah sual ti. Kha ruat hmanh u chim duhmi. A si ahcun Jesuh nih ai tinhmi cu zei dah si tiah atu ka chimmi te kha ai tinhmi cu amah a thihnak thawngin sualfa kan sinak, sualman thi ding kan sinak vialte kha cham dih i anak luangmi thisen in pa lungthin i kan sual cia vialte thianter i Pathian ngaihthiamnak kan co lawng si loin Vawlei a kan uktu sual chungin, sual muihnak chungin, Satan uknak chungin, Pathian ceunak chungah kan luh khawhnak hnga thlarau in kan chung i van nun ṭhan kha Jesuh nih a rak i tinhmi a si. Cu ai tinhmi phan kho ding cun a taksa cu a thih hmasa a hau ee ti kha ka chim lengmang mi a si. Cucaah Jesuh nih Johan chung ṭhiam ah lal 12nak ah Thlaici pakhat te cu zeitindah tu i um ta lo ahcun vawlei i phum a si ta lo ahcun zeitindah thlaici tampi ai chuah khawh lai ti a rak tinak te kha si. Cucaah amah a thih ta kha a hau i cucaah sual man thihnak cu a tei i mah cu bak cun a tangah zeidah van pe ti ahcun kha Sihmanhsehlaw keimah lawng ngaingai cu ka si lo. Zeicahtiah ka Pa nih a ka umpi ko. Nannih nih keimah he nan i pehtlaihnak thawngin lungdaihnak nan hmuhnak hnga hihi kan chimh hna. Vawlei nih harnak an pek hna lai. A ṭha tuk. Keimah he nan i pehtlaihnak thawngin a ti. Lungdam hnang lungdaih hnangamnak nan neih khawhnak hnga keimah cu vailam ah ka thi lai i mah cu hlan ah cun nan ka zaamtak dih lai. Sihmanhsehlaw thlarau i ka thawh ṭhan hnu ah cun nan chungah ka nung lai i cu keimah he nan thlarau ka van pehtlaih ṭhan lai i keimah he nan i pehtlaihnak thawngin harnak caan ah teminnak caan ah lungdaih hnangamnak nan neih khawhnak hnga kan chimh cia hna aw. Vulei nih hin harnak an pek hna lai cu a ti. Hi bia hi ka duh ngai i vulei nih harnak an pek hna lai tiah Jesuh bak nih chim. Amah man cu pei pek cu. Sihmanhsehlaw vulei nih harnak an pek hna lai ti hin a donghter lo le zei a ti tiah cun sihmanhsehlaw ti vulei nih harnak an pek hna lai ti khan rak donghter sel a poi taktak lai. Ka duh ngaimi cu sihmanhsehlaw tiah van peh le zei a ti vulei nih harnak an pek hna lai sihmanhsehlaw zei ti ṭih hlah u. Zei ruangah cu harnak an petu hna ding cu cu harnak cu nanmah an teitu hna a si lo. Cu harnak cu ka tei cangmi a si i cu keimah he nan i pehtlaih ahcun cu nan i pehtlaihnak thawng cun harnak an petu hna cu ka tei cangmi si caah teitu nan si ve lai i cu harnak nih hrawh khawh lomi nun a nei i hrawh khawh lomi dirhmun ah a umtu ding cu nanmah hi nan si. Pathian min thangṭhat si ko seh. Mah cucu Filipi ah Paul nih teitu kan sinak fiang tein a chim i cucaah thlarau in an neih thlarau in an khah hnu ah cun thong an tlak zongah an hrem hna zongah cu thong an tlaknak le an hremnak hna nih cun thawngṭha an phuannak kha a dawn lo i thawngṭha a karhter pengtu an si caah Paul nih thong inn lak zongah teitu kan si ti hi zeitik hmanh ah philh hlah u law. Pathian min thangṭhat siseh. Nihin ni ah kan ton cuahmah mi zong hi nihin ni ah kan mitthli a tla cuahmah mi zong hi ni ni khat ahcun kan i lawmhnak a si te lai i kan i tinhmi, kan biakmi, kan i tinhmi le kan i ruahchanmi thil kha ni ni khat ah a phak te tikah cun hi thil kan tonmi ruang zongah hin teitu kan sinak lawmhnak bia kan chim caan phan te ko lai. Cucaah Paul nih thong ka rak tlakmi zong kha na ngaihchia hlah u. Zeicahtiah cun kha thong ka tlaknak khan pei thawngṭha hna a karh lehlam le zumlotu thongcong thong inn a congtu le siangpahrang inn i rian a ṭuantu mi hna hmanh nih khan pei a nungmi Pathian thawngṭha ka chimnak kha an theih i cu lawng si lo kha thawng khan pei Midang lamkaltu hna zong nih ralṭhatnak an rak nei i thathawhnak an rak nei i cuticun thawngṭha cu a karh cu ti. Mm. Cucaah Filipi dal khatnak caang 12nak in a dongh tiang ai tinh bakmi cu. Cucaah kannih cu Khrih teinak ai hrawmmi kan si caah ti. Zeidah kan lungthin ah kan ruah zungzal dingmi cu a si lai ti ahcun te nun cu Khrih a si ti hi nan philh lai lo ee. Pathian min thangṭhat siseh. Nun hi Khrih a si. Cucaah kan caah a thimi kha Khrih, a tho ṭhanmi zong Khrih, sual a teitu zong Jesuh Khrih, Pa vorhlei kam ah ṭhun a kan nawlpiaktu zong Jesuh Khrih a si i kan chungah a nung i a chung i kan nun ve caah nun hi Khrih a si caah kan tonmi harnak paohpaoh hi pakhatnak thawngṭha karhtertu a sinak hnga ding caah kan i zuam lai ti. Nihin ni ah tuanbia kan ṭial cuahmah mi zong hi hmailei ah Khrihfa Pathian, Laimi hna nih kan biakmi Pathian hi a nungmi Pathian, thil ti kho Pathian a si zia vawleipi le a kan hremtu hna miphun zong nih an hngalh khawhnak hnga ding caah cun Pathian duhnak kawl i zuam hna usih ti. Cu Pathian duhnak kan hngalh ahcun nihin kan ton cuahmah mi harnak zong hin thawngṭha a karhnak ding a va si te lai i kan biakmi Pathian hi a nungmi Pathian a si miphun dang nih an van hngalhnak a si te ahcun kan tuarmi nih hin man a nei te lai. Filipi thong a tlak zong cu man a nei ti. Cucu i fiang in pahnihnak ah nun hi Khrih a si ti hi zeitik hmanh ah kan philh lai lo hi. Cucaah Paul nih kei ka caah cun nun cu Khrih a si ti. Cucaah dal khat cang 20 le cang kuanak lamang cun zeitin ah ti cang. Khrih ca i rianṭuan thiah nan si tikah a zumh lei lawng si loin a ca i teminnak va tuar ding zong khi a si chih ko cu teh ti. Kha thiah a ṭha ngai cu mu. Thiah timi cu kan theih bantukin minung pahra pakhul ummi chungah rian kan i phaw le a nang kha coka lei ah na kal lai rawl na chum lai tiah khan rian kan i thiah. Tampi lakah pakhat tete kha thiah si. Cu bantukin Khrih ca i rianṭuan kan i ti kan i tim tikah hin ram ca i rianṭuan kan i tim tikah hin a zumh leipi lawng si loin teminnak hmuh chih ding zong hi thiah chih nan si ti. Cu an kan thiahmi teminnak zong cu a ti cu kha thawngṭha karzaiternak ding a si paoh ahcun lunglawm tein nan cohlan lai i vuivai lo tein nan ṭuan lai i a ti. Cu nih cun teitu nan si kha nan langhter lai. Pathian min thangṭhat siseh. Cu tikah cun ti kha teitu kan sinak cu thawngṭha karzaiternak ah kan harnak kan tonmi paohpaoh kha a can ahcun teitu kan si lai i nifatin kan nun hi Khrih ca a si ti nan theih zungzal lai i Khrih ca ka nung Kolosa la bang ah cun zeitindah a ti? Pathian nih caan rem a kan pek hmasa Kolosa cakuat hi kan cawng ṭhan te lai i Kolosa hna hi khoika crusade hmanh ah ka chim bal rih lomi si. A cauk ning tete tu bantuk chim hi kan ram nih herh ngai cang i Bible ca thuk deuh kan theih khawh nak hnga ding caah. Cucaah cun Kolosa la bang ah cun zeitindah a ti ti? Zei rian nan ṭuan hmanh ah phunzai lo te khan ṭuan zungzal ko u. Zeicahtiah minung rian ka ṭuan tiah i ruat hlah u. Nan ṭuanmi taktak, a rian nan ṭuanmi taktak cu Jesuh Khrih dawh a si cu ti a ti phahnak kha si. Cucaah Filipi ah hin Paul nih Thaizan ah a tlang kan kawm dih lai i Filipi dal khatnak ah hin a chim cemmi cu zeidah a si ti ahcun a pakhatnak ah kan theih peng dingmi cu harnak kan tonmi vialte zong hi ti Thawngṭha karhternak ah a si paoh ahcun man a neimi harnak, sullam a neimi harnak a si caah cu harnak nan tonmi zong cu vuivai lo tein cohlang u law cu nih cun nan lungput le nan thazaang derter hlah u law ṭhawnnak ah hmang u ti kha pakhatnak chim si. A pahnihnak cu rian nan ṭuanmi rian cu rian ṭha taktak a si i a hmun dingmi rian a si ti kha nan philh fawn lai lo. Zei ruangah thil ṭha tuah hna hi mi a simh kho ve cu. Thil ṭha ti kan theih bak ko mi zong hi aw tuah lengmang han mi a simh mi um ve huam lo caan a chuak kho ve. Cucaah Galati ah cun zeitin a ṭial ti ahcun thil ṭha tuah kha ngol hlah u ti. Thil ṭha tuah kha ngol hlah u, nan ngol lo ahcun a theipar nan zun can a phan te lai ti. Mah khi khi ngol hlah u tiah timi khi Mizo Bible ah khan ka duh ngaimi cu zeitin a ṭial ti ahcun thil ṭha ti kha ning hek suang ceu ti. Thil ṭha tuah kha ngol ti khi si lo. Thil ṭha tuah nih khan in simh hna hlah seh ti. Asiahcun ngol kan timi cu a kan chim caah kan tuah huam ti lo kan ngol si ve ko cu mu. Cucaah thil ṭha tuah kan timi man hi midang hna nih an tuah ve lo i conglawmhnak hna kan hmu lo i thangṭhatnak hna kan co, kan co lo le bang ahcun simh i huam ti lo ngol a fawi te cu. Cucaah Filipi dal khatnak ah Khrih ca rianṭuan thiah nan si tikah a zumh lei lawng si lo, a teminnak zong thiah chih nan si. Cu teminnak zong cu thawngṭha a karhtertu thil a si paoh ahcun zei bantuk harnak zong kha cohlang u. Cu hnuah cu rian kan ṭuanmi cu rian vialte lakah rian sunglawi bik le rian ṭha bik a si ti kha philh fawn hlah u. Palinak, Nun hi kan ca i a nunnak a pe i a tho ṭhanmi Khrih nih man in a thisen in cawkmi kan si caah kannih caah cun nun cu Khrih a si ti hi zeitik hmanh ah na van philh lai lo ti. Cu tikah cun teitu kan timi cu zeidah si? Tinhnak hmun ah a phanmi ka ti kha. Cucaah harnak kan tonmi nih siseh, vanchiatnak kan tonmi nih siseh, a hleice in hin kan dirhmun ah tu lio le bang cu kan mithlam ah hin thlantlang rumro suang cio ko. Facebook kan van kau zong ah hin kan ngaih a chia cio, zei tuah awk kan thei hlei lo. Asinain hika hmun zong in chim ka duhmi te cu inn le lo a sungmi si hna seh, nunnak a liamtu vialte zong si hna seh, kan theih ding i ka ruah duh ngaimi te cu hi bantuk dirhmun lio caan te ah Paul nih Filipi mi hna sinah zei thil nan ton zongah aw Khrih he nan i pehtlaihnak ah khan i lawm zungzal ko u ti kan duh hna. Zeicahtiah cun ka nolh ṭhan rih ko lai, i lawm u. Cu nan i lawmhnak cu nan thazaang a si cu. Nan i ruahchannak cu vawlei a lawng ah si hlah seh. Kan i cu vancung ram nih kan si i kan Bawipa Jesuh Khrih a rat lai kha dawh kan i ruahchan cu a ti bantuk te khan vanchia bik i kan i ruah lio ah mi vanṭha kan sinak te ruah chih a hau. Zei ruangah? Kum 60 kum 70 a hmun lo dingmi thil chungin zumlotu zong nih harnak an ton, zumtu zong nih kan ton, zumlotu zong an thi lai, zumtu zong an thi lai. Miding zong an thi lai, misual zong kan thi lai. Sihmanhsehlaw cu chungah kannih cu vawlei ah harnak a tong cio ciomi chungin Pathian a zummi kan si caah thi hnupin lei ah hnangamnak kan nei i Jesuh Khrih a cotu kan si i thi hnupin lei kongah ruahchannak a neimi kan simi zong hi vawlei i kan ruahchannak a niam i a cim i a tlak lio zongah hin cute cu nan philh lai lo i Khrih he nan i pehtlaihnak zongah lunglawmhnak nei u law cu nan i lawmhnak cu vawlei nan thazaang a si lai i nan tonmi harnak nih cun nan lungput kha in hrawk hrimhrim hna la seh law ralṭha ngaiin cak ngaiin ṭuan ko u ti kha an kan cawnpiak mi si. Kan dihlak sa Bawipa nih thlaw kan chuahpiak seh. Nihin ni ah thawngṭha ai hlawmmi fanu fapa kan dihlak cungah a dong bal lomi pa Pathian dawtnak, Fapa Jesuh Khrih velngeih zaangfah ṭhatnak le Thiang Thlarau umpi lamhruainak cu dong loin hmun camcin ko seh. Amen.